âme d'Ella qui ne pas manquant ici. Elle devient plus petite. Ogni giorno, la rete globale di computer. Che ne vuoi sacca, pantignoso? Tu disca. Posperai podaleki i starei bibliotece. Gerðu litlu búinn á safanins að smá fjöldtjóða fyrir þeim. Kurjós? Fylla IBM, verða hústum. Just plug in! Komið sí, og ég vonu.